Tema di mas nobo di Ataniro, Atidra. Sa si nos tin Ataniro pa otro banda tambe pa nos por conversa con e un rato riba. Riba tremendo tema aki, mi ta bisa bo, mi ta bisa bo. Oke, men, bo keda for di locual de temporada aki nan, temporada calor aki. Gente! Hey, dushi mesa, un tremendo tema mesa ku nos tin papo we tardi. Nos ta en espera pa sini kina nos por tin Niro tambe. Nos por conecta con él. Grandi, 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 Roman, grandi. Tremendo tema mesa ma di Ataniro. Zwak si tei junto con nos. Right is uno ku ta ma. Eh? Wak sini kina nos por sini kina nos por conecta tambe ku Ataniro. Awe tardi. Huntu ku nos tambe pa nos por duna bo lokual ta entrevista huntu ku ne. Pisao. Tremendo tema mes ku nos tin pa bo. Y asina ku nan tin mas di lokual ta e temanan, e temanan grandi. Drenta kinan mes na Cool FM 98.9. Nos ta, nos ta duna bo tambe lokual ta bira. Esnan ku ta partisipando na lokual ta Aruba Kaiso en Soca Monarch ma entre otro. Nos wak un rato sini kinan se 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 ha Correcto. Sabe nos ta duna bo tambe diferente di e releases nan ku tini en todo caso ma ma kinan cancionnan ku ta den e contest, cancionnan ku no ta den e contest entre otro. Dus, esaki ta un di nan ku siguramente tin su lugar pa locual ta Iname cerca nos na Cool FM 98.9. Lucia! Probando bes mas di por conecta con ele, en todo caso cu Ataniro, aki si nos tiene Via di contacto atrobe sigur luego tabata met tambe locual ta bira su palabranan en todo caso awe tardi. Laga nos purba tin contacto cu Neurad sinikinan pa wak si nos ta conecta sinikinan hunto cune tambe. Ataniro! Ora! Ataniro! Batey, batey, batey! Sí, nos tei. Nos tei, nos tei, nos tei, ruman, con cos ta? Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Bon tardi, bon tardi, con cos? Ruston. Ata nos aki, mi ruman. China Waya, nos a ricibi e cancion kina, manera como ricibi, manda un smile tambe. Ma con bos, con bos a redo e cancion kina den un tremendo forma. Korekto, korekto. Si no wak e ta un kanshon ku fe aña 96 mi a nos a sak'é huntu ku Basic One, anto bra pero semper mi a keda sinti ku bo sa por hasi algu mihó ku ne semper pasobra ya e tempu ayá e eksperensia ku nos tin awoki no ta tabata ménos, ménos ku e eksperensia ku nos tin awoki. Dus e ora ei mi a bisa bo sa mi ke remake, semper mi ke remake e kantika aki pero Mi no tabata haña oportunidat pa hasié i e persona pa hasié kuné. I bo sa mi di, mi ta bai puntra Tidre kiko ta pensa. Anto ora mi ku Tidre sinta, anto proba ki nos por hasi kuné, anto asina nos a remake it. Tremendo! I asina ki nan bo tin e produkto final tambe. China waya e original mane ariba un steroide nan gayo. Grandi, tremendo mes e ta. Sí, sí, sí. E original tabata kansa mi sierto mene drums ku kitara i tabata mene tiki palopa den e kantiga. Anto despues di kasi di wak un kasi un bintinuebe aña nos a remake. Bintinuebe aña ruman ta wega. E ta bisa bo anto el a dal duro mes tremendo mes pero abo mes den e season kinan bo ta bastante druk tambe ma efo nos a wak bo nomber riba hopi cancionnan cu bo sa traha abo hunto cu Rigel haciendo un tremendo trabou. Con ta bayendo cu esakinan tambe Niro? Bon, hopi bon. Mi ku a skibi mi wak kuater tracks ku Infusion, pa Infusion huntu ku Nigel Hoek di Infusion. I esun di ku Rigel mi a skibi pa Jetzy, Queen Shine, kual ta Soca is Life. Ku a wòrdu akompañá pa Infusion tambe. Esei mi a skibi ku Rigel. Mi a skibi i areglá ku Rigel. E combo ei, e combo ei di Queen Shine huntu ku Abu i Rigel a resulta excelente ruman. E koe mi tin ku bisa bo, mi tin ku bisa bo e koe a resulta hopi bon. Sigur, sigur. Ami, en general, ami ora mi ku Rigel sinta den studio, nos ta saka kosnan otro, kosnan bon dor ku mi tin hopi aña trahando ku Rigel, pero ora mi, bo ta sinti ora mi traha ku Rigel, ta mira ku Rigel, ora Rigel traha ku otro hende, bo ta sinti e ami ku ta Rigel ku otro hende. Ami ku Rigel tin nos formula. Ku nos ta traha kuné ku ku niun otro hende no ta saka e nos no ta saka e sous ei. Anto esei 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 nos ta wak tambe den den e cancionnan cu sali, por ehempel cu Queen Shine, mi esun di aña pasa mes di cu Queen Shine, e aña aki atrobe cu Queen Shine. Nos tin den soca hubenil nos tin hunto cu hunto cu Zoe Boekhout tambe, Calypso y soca tambe ta bo ta sinti e influencia di amigo Rigel den. Soca infantil tambe nos tin hunto cu mi tin un curaje tambe esey ta pa Bryden esey ta di su primo mes cu ta presta pa soca den tumba nos ta traha tumba tambe ami curaje den tumba den tumba infantil nos tin Givion cu a sali Calypso King di aña pasa e aña ke ta bay tumba y mi tin un mi tin mi ta mi tin mi ta sinti mi ta sinti cu ta bay sali rey tumba infantil. Den tumba hubenil ami ku Rachel tin Zoe Boekhout i den tumba hubenil mi tin un mas tambe huntu ku Raul Piar, tumba hubenil. Loke mi bisa ta di e muchanan infantil i hubenil bo sa nos ta entrega trabounan hopi zuiver mes tur mucha tin bon kantika i E e outcome ta keda den mucha mes. E mucha mes tin ku presentá i duna di su parti pa e pa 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 e por pa e por sali den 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 premio òf den premiashon. Pues nos ta nos ta traha duru den tumba tumba grandi tambe nos tin tumba grandi nos tin Jetsi nos tin Tyson tumba grandi si tumba grandi mi tin ku Raul tambe esei ta pa Jeffrey Kelly. Okay, ex rey tumba. Sí, sí, sí. Imagina bo, Jeffrey Kelly gana un bia, awor mi ta skibi p'e. Eso sega! Dus, Jeffrey, Jeffrey Kelly su tumba ta un monster, sigur, sigur. Un rey di tumba, un ex rey di tumba tambe puntra mi ayera pa mi duna di mi parti, pero mi ta wak pa weekend nos finalisa dje ex rey tumba, mi no ta menciona ken ainda. Okay, Tambe okay. pa mi tambe ta participa. Pues mi ta hopi bezig, hopi bezig ku mi kosnan mes tambe, pero mi ta fasina skibi i areglá pa otro hende i para den publik i skucha i mira kon e artista ta presentá e arte ku nos a krea. Bo ta wak tambe atrobe nos ku tabata ei presente na e e pre-finalsnan e manera ku bo ta presensiá bo kreashonnan riba esenario bo ta wak den bo kara ku bo ta bo ta satisfecho Ku e produkto ku nan ta trese dilanti. I atrobe djadomingo ku ta beurt di e muchanan mi ta mi ta imaginá ku esaki lo ta bai ta grandi tambe sigur. Sigur sigur wak ami ora mi skibi kantika mi ta skibi kantika ku ta pas ku e mu pas ku e artista pas ku e kantante ke men di si mi a skibi un kantika pa Aimee di Infusion bo ta sinti ku e kantika ta traha pa Aimee mi skibi un kantika pa Leroy bo ta sinti e kantika ta pa Leroy mi skibi un kantika pa Jetsi ta pa bo sa mi ta mi ta zorg pa mi. Mi mi pas mas tantu ku e artista ku ta posibel ku mi kreashon, mi komposishon. Esei ta esei ta mi parti ku mi tin ku p'esei mi ta kere ku e artistanan ku ora nan presentá e kanshonnan ku mi kompositá i areglá tambe huntu ku e areglista e ta e ta stral uit. Bo ta sinti e influensia di Niro pero bo ta sinti tambe ku e artista sintié kómodo i ta present'é na su smak riba esenario. Tremendo, tremendo. Pa locual cu ta papiando di escenario, Aruba por spera ta Niro bek riba escenario, compitiendo en todo caso, esaki ta No, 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 in the no, mi ta past? competi mas. No, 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 mi ta competi mas. Mi ta, mi siempre bisa, mi ta fascina mas tanto ora mi wak mi competicionnan, nan presenta mi competicionnan, esey ta mi, esey ta mi, awoki mi, den kick ey mi ta awoki pa mi, esey ta mi, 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 no ta bisa mi, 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 mi ta fascina esey, mi ta gusta esey, mi ta, mi ta. Mi ta para abou na stage y goza e cantante momento ey cu ta presentando e cancion cu awor a compone p'e, pa su persona, bo sa. Dus mi ta bisa cu subi stage competi mi ta bay haci'e mas. Mi ta haci hopi aña y mi ta kere cu m'a contribui basta den parti cu cultura di Corsou y Aruba. Pues mi ta mi ta ok ku esei awor ke mi ta bai mas den komposishon, den kompositá, den areglá, den produsí. Bo sa mi guia den guia den e parti show tambe di e artista, den mus den kantante, dus mi ta gusta esei mas. Tremendo, tremendo, tremendo. Y duidelijk tambe sigur pa cu esaki atrobe Ateniro tin su manera cu bo a menciona tambe. Bo tin bo legacia caba ma ken no conoce Ateniro cu tambe no solamente den temporada di carnaval pero musica urbano basicamente si nos por declara un tata di musica urbano ta bo e ta gayo. Ke men Ateniro sigur tin un influencia masha grandi mes riba locual ta nos musico localnan. Danki pa join nos un rato Niro. Djadomingo nos lo topa bo souiso. Pa asina ki nan bo por presencia bo bo creacionnan riba escenario. Dus nos ta keda pendiente pa kalke cos nobo cu tin na caminda tambe. Sigur sigur, mi ta invita Aruba completo pa presenta djadomingo den Entertainment Center pa wak nos muchanan cual ta nan ta presenta tumba y roadma y soca y calypso e dia aki. Dus bo ta bay haya Tres tipo di genero di musica e anochi aki pa un entrada, dus ban sostene nos muchanan pasobra ta nan ta sigui cu e genero aki cu e festival ta nan ta siguiele den futuro y ban sostene pa sigui engrandece nos cultura. Grandi ruman. Thank you. Danki pa join nos y nos ta keda pende pa mas. Moment, bless up. Eso, esey ta Taniro kende ta hunto cu nos. Ta muy rato sin que nos por a conversa cune pa asina ki nan nos por tin un tiki mas conocemento di su cancion. E ta su cancion paso literalmente nan a renoba ma basic one su cancion Chino Wayá. Kele den su version di binti binti i sinku. Grandi, bom. Y e ta mes momento nos a conversa tambe un rato riba locual cu Niro mes ta bezig cunele. El a duna di konosé kiko ta lokual ta su proyektonan ke tin ora kinan, foral ku nos muchanan, nos hóbennan i literalmente manera ke mes a menshoná tambe durante di lokual ta pre-finals bo por a wak tur e kanshonnan ku el a traha, bo por a wak esei kinan ta presensiá dilanti admirando su kreashonnan.